Oh. Oh, hai. Oh. Side ko na. Side মই নাজানো যে আরে কো না ভাই কো সাইৰি হাতুৰিব মন আছে নদীত হাতুৰা সুইমিং পুলত কি আছে বাহ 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 হাতুৰিব মন আছে নদীত হাতুৰা সুইমিং পুলত কি আছে বাহ বাহ ফটো মন আছে মোক ফটো এই কেমেৰামেনৰ জেগা কি আছে Hello, welcome back to my YouTube channel Pranab Assam Entertainment. তো সকলোকে স্বাগতম মই ভিডিওটো লৈ তো আজি ডিব্ৰু চখালৈ ওলাইছো বহুত দিনৰ মূৰত ওলাইছো আৰু গোটেইখিনি একেলগে তো চাই থাকিব ভিডিওটো আমাৰ সাপোৰ্ট কৰিব আৰু তো গৈ আছো সঞ্জু মই জিতুল আৰু এটা তো বহুত দিনৰ বহুত ভিডিও আপলোড কৰিছো আৰু সাপোৰ্ট কৰিব আৰু দেই শ্বেয়াৰ কৰি দিব লাইক কমেন্ট শ্বেয়াৰ এতিয়া আমি আমাৰ গাঁৱৰ নদীখন পাৰ হৈছোঁ আৰু সদায় আপোনালোকে দেখিয়ে থাকে এইখন নদী চ' নদীখন পাৰ হৈছোঁ আৰু এতিয়া এটা হাবিত সোমাইছোঁ ডিব্ৰু চৈখোৱা গৈ আছোঁ কিমানখিনি পাৰোঁ যাওঁ আৰু আগতে মধুৰিআম পাৰি আছোঁ ৰাস্তাতে মধুৰিআম গছ দেখিলোঁ ক'ত আছে পকা ক'ত আছে কোনকেইটা সেইটা পকা হয় আমাৰ এইটো আগতে হাতৰ ঘৰতে নাই হাতত থকাতে খাম মধুৰিআম পাই আছে আমাৰ এইকেইটা আহিলা रास्तों का है कितनी मजा हाँ भाई साहब ये क्या है चाकू हाँ बेटा अमिता आनिले पका अमिता खाम तार आছিলে পকৰি পকা অমিতা আনিলে জাগাত খাম একেবাৰে চব চৈখোৱা জেগাত ডিব্ৰু চৈখোৱা But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm
I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? এতিয়া ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীখন পাৰ হ'বলৈ ৰেডি হৈছোঁ আৰু চপলবোৰ সোমাই লৈছোঁ। হাই গাইছ, আমি এতিয়া ব্ৰহ্মপুত্ৰখন পাৰ পাৰোঁ নে পাৰ হৈ যাওঁ চেষ্টা কৰিছোঁ। আমিতো শিপাত যাম বুলি ভাবিছিলোঁ, তো কি হয় আৰু যাওঁ। বল চলো। Hey dog guys, আমি গৈ আছোঁ এতিয়া। গৈ আছোঁ আমি এতিয়া। oh bhai bhai অঁ side ko na চাৰি মই নাজানো যে। are ko na bhai ko চাৰি সাঁতুৰিব মন আছে নদীত সাঁতোৰা চুইমিং পুলত কি আছে? वाह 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 সাঁতুৰিব মন আছে নদীত সাঁতোৰা চুইমিং পুলত কি আছে? वाह वाह কটোৱা মন আছে মোক কটোৱা এই কেমেৰামেনৰ জেগাত কি আছে?